mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopilira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni pa programu yathu ino ya kudziwa Baibulo Langa. Tikumbukire kuti programu imene yamatipatsira ndi Lilongwe School Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu. Ndipo pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Kwambiri amene takhala kuyitsatira bwino programu imeneyi takhala kuphunzirapo maphunziro ambiri kuchokera ku nkhani zosiyanasiyana m'buku lopatulika. Ndipo kuchokera pano pita kutsogoloko tikhala tikuphunzira kwa masabata angapo makamaka poona mu buku limene la Numeri kapena buku la Numbers. Mumenenso munachitika nkhani zambiri zimene ifenso masiku ano ngati Akhristu tikozo kutengapo maphunziro ambiri zimene zikozo kutithandizira ife moyo wathu wauzimu kuti moyo wathu wauzimu ukathe kukula kapena ukathe kusintha paona zimene azathu anachita. So monga mmene ndanenera muja tikhala nthawi yayitali kuona buku limeneli kwa masabata ambiri buku limeneli la Numeri. Ndikupempheni kuti Baibulo lanu likhale pafupi cholembera kuti zimene tiziphunzira pano zitha kulemba zikatho tithandiziranso ife moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ambiri timadziwa bwino za ana a Israeli ndi mtundu umene unakapezeka uli ku Egypt makamaka chifukwa cha mavuto dziko lonse lili panjala. Koma mtundu umene unakapezeka umeneku utakhala kumene nthawi yayitali unakumananso ndi zovuta zambiri. Ndipo inafika nthawi imene anthu amene akuchoka ku mzinda umenewu kapena mu dziko limene la Egypt kupita ku dziko limene Mulungu anawalonjeza, dziko la malonjezano la Israeli kapena Kanaani. Ndi buku limene la Numeri tipezamo nkhani zambiri pamene ali pa ulendo pawo zimene anakumana nazo ndi zimenenso ifenso masiku ano tingaphunzirepo pa programu yathu imene yakudziwa Baibulo Langa. Tiyamba kuona buku la Numeri makamaka tiyambira kwambiri mu chapter chake cha 11. Mu chapter cha 11 mene tipezemonso maphunziro ambiri amene kuchokera chapter 11 mapita kutsogoloko kumene tingaphunzirepo zinthu zambiri. Koma tikumbukire kaye tingokhala kondekera chithunzithunzi kokhudza buku limene kapena kankhani zimene tizione mu ma chapter amenewa kuchokera verse chapter chake cha 11. Buku limene la Numeri ndi dzina limene limabwera makamaka chifukwa chonena na Israeli amawerengedwa. So numbers kapena Numeri kapena kuwerengana. So inali nthawi imene Mulungu anawawuza kuti anamuuza Mose mtsogoleri wawo kuti awawerenge ana a Israeli. Ndifanya zimene zinachitika mmenemu zinapangitsa kuti buku liso litchedwe dzina limene la Numeri kapena kuti Numbers. Ndiponso tikaona buku limene limapeza kuti ana a Israeli wanawerengedwa kawiri. Pafupifupi koyambirira mu chapter cha 1 verse yake ya 2 ndi 3 ali pa phiri limene la Sinai anawerenga, Mulungu atamuuza Mose kuti awawerenge. Komanso kachiwiri timachipeza amene anawerenga mu buku limene la Numeri chapter 26 verse yake ya 64 ndi verse yake ya 65. So timapeza kuti akuyamba kumene ulendo uja komanso chakumapeto kwa buku limeneli kapena kwa ulendo wawo patadutsa pafupi zaka 40 pamene Mulunguso anawawuza kunena kuti tawerenganani mudziwane kuti kodi mulipo anthu angati. Ndiye chifukwa cha zimene zinachitika pamene pa zimene timaona kuti buku linatchulidwa dzina limeneli. Komanso tikaona buku la Numeri chapter 26 verse 64-65 timapeza kuti atawerenga koyamba anthu amene anawerengedwa koyamba ndi anthu amene anawerengedwa kachiwiri anali anthu osiyana. Anthu amene anawerengedwa poyamba mu chapter 1 onse anafa pamene anali mulendo. Ndipo mu chapter 26 pamene anakawerenganso anthu ena amene sanawerengedwe poyamba. Pokoma panatsatira anthu awiri, Yoshua komanso Kalebe. Ndamene anawerengedwa nawo koyamba ndikudzapezeka kuti awerengedwa nawo kachiwiri. Ndiye tikuona kunena kuti buku limene labwera ndi dzina limene limakamaka ifanya zinthu zimenezi zimene zinachitika mu buku limeneli. Ndiye kuchoka pa kuwerenga koyamba ukafika pa kuwerenga kachiwiri pamene noti mapeza kuti panachitika zinthu zambiri apa. Ndi pamene kwa masabata ambiri watikhala tikutenga nthawi kuti tione kuti pamachitika zinthu zina zotani. Ngakhale azathu a Chiyuda buku limene salitchula ndi dzina ngati la Numeri kapena Numbers, koma amalitchula ndi dzina ngati buku la mchipululu. Chifukwa choti kwa iwo amene ndi buku limene nkhani zambiri zinachitika ali mchipululu pamene ali kuyenda kuchoka ku dziko la Egypt
kupita ku dziko la malonjezano. Ndipo Ayuda amalitenga buku limene lili ngati buku la mchipululu. Ndiyeno tione kuti pamene ali pa ulendo umenewu pali nkhani zambiri zimene inu ndi ineyo tingathe kuziphunzirako. Tikaona buku limene la Numeri chapter chake cha 10 verse yake ya 13, ndiwerenge chapter 10 verse 13 imene akunena kuti potera anayamba ulendo wawo monga mwa mawu a Yehova ndi dzanja la Mose. Ndikuti tikupeza kunena kuti ali pa phiri paja Mulungu wapatsa malamulo agwirizana za ulendo umene ayendere. Ndiye chapter 10 verse 13 akunena kuti ulendo uja kuyamba tsopano. Koma kuyamba atchulapo anthu awiri. Choyamba atchula kuti pa verse anayamba ulendo wawo monga mwa mawu a Yehova. Mulungu wapatsa mawu awoke kuti ulendo umuyende motere. Komanso mwa dzanja la Mose. Mose ngati mtsogoleri. Ndiye ulendo uja kuyamba Mulungu wauza zoyenera kuchita. Mtsogoleri wawo ndi Mose, ulendo ukuyamba tsopano. Ndengakhala ulendo unayamba chonchi mwa Mose komanso ndi mawu a Yehova, tionapo chinthu ichi sipanatenge nthawi mavuto anayambika tsopano. Pamene Mulungu amauza kuti ulendo uyambe chonchi, mwina Mulungu amapembedza kuti atsatira zonsezi, ulendo ukhala wabwino, Israeli amaona kuti tsopano apa ndiye ulendo uyambe fa mtsogoleri alipo, Mulungu atiuza zoyenera kuti tichite, tiye tuyambeni. Koma tiona kuti sipanatenge nthawi mavuto anayambika. Nditso pamene kuyamba mu chapter 11 tikuona kuti tiyambe tsopano kumana ndi mavuto aja tsopano. Mulungu wapatsa malamulo, Mose mtsogoleri wawo, koma sipatenga nthawi mavuto akwambika. So tione chapter 11 verse yake ya 1 mpaka verse yake ya 3 pamene tione mavuto oyamba pamene Mulungu anatumiza moto. Pa verse 1 chapter 11 akuti ndipo anthu anaipa nadandaula m'makutu a Yehova, ndipo pamene Yehova anamva anapsa mtima, ndi moto wa Yehova unayaka pakati pawo nunyeketsa ku chilekezero cha chigono. Pamenepo anthu anafuwulira kwa Mose, ndi Mose anapemphera kwa Yehova, ndi motowo unazima. Ndipo anatcha malowo dzina lake Tabera, popeza moto wa Yehova udayaka pakati pawo. Tikumbukire chapter 10, Mulungu wauza zoyenera kuchita, koma sipanatenge nthawi mavuto ayambika. Ndi mavuto atayambika kunena kuti Mulungu anatumiza moto. Ndeti kuona kuti sipanatenge nthawi ndithu mavuto ayambika. Ngakhala apa tikayona verse sanafotokoze kuti kodi chimene chinayambitsa kuti anthu ayambe kudandaula chani. Koma tikuona kunena kuti anthu akudandaula ndithu. Ndiye Mulungu akunena kuti sanagwirizane nazo. Chifukwa zimene anthu achita zichaona kuti ndaye yomwe itauza izi, ndaye yomwe itaona anayamba kudandaula. Mulungu atati anakwiya nazo. Sanasangalale nazo zimene anthu aja anachita. Chifukwa pangotenga nthawi yochepa atapatsa malangizo. Ndiye chifukwa cha kudandaula kwawo Mulungu tikuona tsopano anatumiza moto. Moto chifukwa chake nchani? Angochoka kumene anapatsidwa malangizo, apanga zinthu zosayenerera, Mulungu sanachedwenso naye. Tikati tione nthawi zina Israeli amataka kwiya Mulungu amaugwira mwina mtima patenga nthawi. Koma apa Mulungu sanachedwe. Chifukwa chake nchani? Angochoka kulandira malangizo koma sipanatenge nthawi ayambapo kudandaula. Israeli atadandaula, moto wabwera, Israeli akudandaula, tikupeza kunena kuti Mose na Yesu atamudandaulira, Mose anapita kukapemphera kwa Mulungu. Ndiye kuti tikuona kunena kuti pamene ulendo uja umayamba, Mulungu wapatsa malangizo, Mose ngati mtsogoleri, Israeli ayenera kutsatira zimene Mose akunena zimene akuzitenga kwa Mulungu. Apanso Israeli atadandaula, apita kwa Mose, Mose akupita kwa Mulungu, Mulungu akumva pemphero lija, akuti Mulungu akuyotsano tsopano moto uja. Ndiye tikatione zimene zinachitika apazi, ndi zimene tizipwese kwambiri mu nkhani ya ina ya Israeli. Tipeza kunena kuti nthawi zambiri chimene chimachitika ndi chinthu ichi. Amapanga zinthu zosamvera Mulungu, kenako Mulungu amalanga, kenako amalira, kenako Mulungu amapulumutsa. Ndiye tikuona kuti pa zimene Israeli amachita kwambiri ndondomeko yake inali imeneyi. Kusamvera, Mulungu awalanga, alira, kenako Mulungu awakhululukira, kapena awapulumutsa. Ndi zimene tizione kwambiri. Ndipo tikati tione apa pamalo amenewa atabera, process yake sinali yonjo. Mulungu alangiza, koma sanamumvere, Mulungu alanga, akulira,
kena kumolosa ukapita kwa mulungu akukhululuka akuchotsa moto zatha tsopano. Komabe Israeli anali ndi vuto ndithu. Ndi pamene taona pa verse 1 mpaka verse 3 tikuona kuti mulungu walanga chifukwa chake ndi chani? Walangiza koma sanamve. Sizinathere pompa. Mu chapter chimene cha 11 pa verse 4 mpaka verse 9 tipezapo vuto lina lachiwiri pamene ali pa ulendo pacha. Makamaka pamene tipezepo vuto kudza mana ochokera kwa mulungu. Ambiri nkhani ya mana si yachilendo kwambiri, timayiva ndithu kwambiri nkhani ya mana. So tipezapo kuti mulungu amapatsa mana koma Israeli sanatenge nthawi, mana aja akubweretsanso mavuto ena. So tikati tione mwina timayembekezera kuti patabera paja pamene Israeli waphunzirapo pamene mulungu anatumiza moto, mwina phunziro likhazikika mutu mwawo kuti amwina patenga nthawi anthu izizi zinakakhazika mutu mwawo aona moto alira. Koma sizinali choncho, sipanatenge nthawi. Israeli akuliranso mu chapter 11 verse 4 mpaka verse 9 pamene tikupeza akudandaula zokhudza mana. Apa tipeza kunena kuti Israeli anadandaula chifukwa cha mana. Israeli amafotokoza kunena kuti manawa tatopa nawo. Tisayiwale chinthu ichi, anthu ali pa ulendo akuchoka uku akupita malo ena, sikuti ali pa nyumba pawo ayi, ali pa ulendo. Ndali ngati maulendo omwe mulungu akuona kuti chinthu cha simple kuti mwina komanso ndi chothandizika kuti anthuwa adzipatsidwa chakudya chimene sichifuna zambiri kwa iwo, koma apatse chakudya chimene chokonsedwa kale ndi mulungu chimene inali mana. Amangodzuka basi ukatola basi kuchikolongosola kumadya. Mulungu amangochigwetsa ndithu chokera kumwamba. Koma Israeli simanatenge nthawi, anadandaula. Ndeti kuona kuti chapter 11 pa verse 4 pali mawu akunena kuti ndipo anthu osokonekerana ali pakati pawo anagwidwa nacho chilakolako ndi ana a Israeli omwe analiranso nati adzatipatsa nyama ndani? Mulungu akuwapatsa mana, akuchoka kowotcha ndi moto, sipanatenge nthawi ambapo kuti ife adzatipatse nyama ndi ndani? Koma mukati muoneso apa wafotokoza kunena kuti anthu osokonezeka ali pakati pawo. Kutanthauza kuti pamene amauyenda ulendowu sipanali ana a Israeli okha. Tikumbukira kuchoka ku Egypt kumene akhala nthawi yayitali, ena anapanga ubale ndi anthu a ku Egypt, akwatirana nawo, kaya anali ndi antchito. Ndi apa Baibulo kunena kuti anali ndi anthu ena osokonekerana nawo amene anali pa ulendo pacha. Tikaonanso buku la Exodus chapter 12 verse 38 komanso buku la Deuteronomy chapter 29 verse 11 timapeza kunena kuti Baibulo ikutifotokozeranso kuti Israeli pamene amanyamuka munali muna anthu ena osokonekerana nawo a mitundu ina. Ndi apa tikupeza kuti pa verse 4 kunena kuti anthu a mitundu ina njatamba udandaula, atipatse ife nyama ndani, atipatse ife nyama ndani? Mana ife tatopa nawo zatitopetsa izi. Ndi tikuona kunena kuti zinthu zizayamba, koma zikuyamba ndi anthu a mitundu ina amene akukhala ndi ana Israeli. Ndi Israelinso nayenso akujoyina nawo kuti abasi nafenso ndi nyama tuifuna, nyama ija ikhalepo apa. Ndi chinthu chomvetsa chisoni chinali ichi. Atentoneni pa verse 5 chapter 11 akunena kuti tikumbukira nsomba tinazidya Igupto chabe, minkhaka ndi mavwende ndi anyezi a mitundu itatu. Ndakunena kuti ife takumbukira zimene timadya tili ku Egypt. Nkhaka ndiye timadya kumeneko, mavwende ndiye timadya, akakhala anyezi masuku ano mwina timagwiritsa ntchito maonena kuti anamadya anyezi kutanthauza kuti munthu amene akukhala moyo wabwino. Ndi awo akunena kuti ife tikumukumbukiranso anyezi, minkhaka, zimene timadya tili ku Egypt. Koma tikumbukira bwino wali ku Egypt zimene zinawachirikira, anali mu ukapolo, amalira usiku ndi usana, zonse sijaziwala. Chimene akumbukira ndi nkhaka, anyezi. Za mavuto zonse sijaziwala kuti iwo ndi kuti chimene afuna unena chonena kuti muno muso tili m'mavuto akulu, bola ndi kuja. Chifukwa mwatitenga kuja, taona ndi pano tikungodya mana amene mukutipatsawa, koma kuja kuti madya nkhaka, timadya izi, ayitopitizanso kunena kuti za mitundu, akuti mitundu itatu. Nditafuna muza kunena kuti kuja tinali ndi mwayi osankha. Pano taonani ndi mana okhawa situsankhaso. Akudandaula choncho kwa Mulungu. Koma amene akudandaula izi tisayiwale kuti akuchoka kuti kutabera kumene Mulungu anatumiza moto.
sipanatenge nthawi ayambaso kudandaula mavuto ena Mulungu atangochotsa vuto lija. Akukumbukira. Ndipo maliza pawo anamaliza ndi mawu awo onena kuti pa verse yake 6 taona ndi verse 6. Chapter 11 buku la Numeri verse 6. Koma tsopano moyo wathu waphwa, tilibe kanthu pamaso pathu koma mana awa. Mwina ena fe tinaonapo mavuto amene amaphwetsa moyo, amene amakuthetsa zeru. Ukatione izi, wakukoza izi, pabwera izi, ukatione izi, una izi. Ndiye izi ya kunena kuti ifenso tutafika pamenepo moyo wathu waphwa, tilibe mtengo wogwira, chimene tili nacho ni mana awale apawa. Ndero akunena kuti ife tili ku Egypt paja tinali ndi mitundu itatu ya zakudya nkhaka, koma pano taonani tili ndi mana okhawa. Ndeta kumuuza Moses zimenezo. Tangoganizani munakakhala inuyo munali Moses sinzuri munakachita chani kapena munakaganiza bwanji. Koma sanangoganizirani Mulungu munakhala kuti ndinuyo munakati chani. Anthu awa akukumbukira koma angokumbukira zabwino zokha. Ayiwala kuti kuja unali mavuto ambiri kuposa zabwino zonsezi. Koma anamaliza ndi fundo imene kuti moyo wathu ndi watatu pano. Palibe ponso choti tingachite nyama ija isowa chimene tinacho ndi izizizi mamana alapa wakande it's like akufuna ndeli kati dzichita nawo ziyani kaya. Tatopa nawo tusowa mtengo wogwira ife. Koma ngakhala anthu anadandaula pa verse yake ya 9 timapeza chinthu icho. Ananena kuti ndipo pakugwa mame pa chigono usiku mana anagwapo. Ngakhala anthu amadandaula zonsezi koma Mulungu akunena kuti mana aja amapatsabe. Akuapatsabe kuti mudya ndithu mana amenewa ngakhale niyo mudandaula ifwa zimene munena za nkhakazo munena zonsezi anthu muli pa ulendo kuti mungalime nkhaka. Kuti mungalime anyezi. Tazi no maganiza chisacho bwino limachiona mwina anthu umathochoka malo eno pita kwino ka mwina kwa achibale. Umakapeza zinthu zina kumeneko. Unamota koma kunoku malo osewa ngakhale tikudya ndiwo zopanda masamba koma titakhauri ndikhalitsa nkanalima masamba kuti tizidya. Koma udzoti sunkhalitsa sungalime masamba. Fa masamba matenga nthawi itali. Sungalime kabichi kaya ndiwo zanji foni zimatenga nthawi itali. Ne Mulungu sakwauza kuti kumbukirani ichi muli pa ulendo. Manawa ndamene zimene muzinena nazo simungachite fa muli pa ulendo kuti mungalime nkhaka ngakhale niyo nkhaka mukuzifotokoza kuti mukuzifuna. Ndiye tikuona kuti verse 4 mpaka verse 9 anthu akudandaula ndithu zokudza mana akunena ali ndi mana mitima yawo yaphwa zeruza wathela akuona raya ifeyo ndi basi tioneka ngati tangotengedwa nkudzatayidwa mu mzinda muno. Zimene tikuzipeza gawo limeneyi. Koma nkhani ikupitirira pa verse yake ya 10 mpaka verse yake ya 15. Tsopano verse 10 ndi verse yake ya 15 tulowa kagawo kena kamene kasiyana pang'ono ndi kuyambira verse 1 ukafika verse yake ya 9. Ikusiyana motere. Konse kuja tikupeza Israeli ndamene akudandaula kwa Mulungu. Sitikubvapo zambiri zokudza Mose. Israeli akudandaula kwa Mulungu kapena akudandaula kwa Mose. Koma tsopano gawo ili verse 10 mpaka verse 15 tipeza kuti Mose tsopano ndamene adandaula. Ne tiye timveni kuti Mose anadandaula chani gawo limeneli. Pamene akudandaula ngati pamene ali ngati mtsogoleri Mose namufikira nthawi tsopano na Yesu ayankhulepo timvepo mawu ake pa verse yake ya 10. Ndipo Mose anamva anthu ali kulira m'mabanja awo Yese pa khomo pake pa hema wake ndipo Yehova anapsa mtima ndithu ndipo kudamuyipira Mose. Akuti Mose anachera khutu nkumva anthu akudandaula m'mabanja awo. Kulowa banja ili mu hema ili hema lingati nyumba koma yachidule yoti siyokhazikika ngati tenti timaona anthu amamanga matenti yoti sizokhazikike fora anthu ali pa ulendo. Ndakuti Mose amene akachera khutu kumva umu anthu akulira. Ukalowa nyumba iyi anthu akulira. Ukapita umu ukavona koma chachikulu akunena kuti Yehova anapsa mtima ndipo Mose kudamuyipira. Mose so sizinamusangalatse. Anthu akudandaula koma Mose so tikuona tsopano apa kuti sizinamusangalatse. Ndipo Mose sizinamusangalatse tsopano yeye ngati mtsogoleri timve zimene anachita pa verse yake ya 12. Mama kati ambire pa verse yake ya 11. Ndipo Mose anati kwa Yehova, munandichitiranji choyipa mtumiki wanu? Ndalekeranji kupeza ufulu
pamaso panu kuti muyika pa ine katundu wa anthu awa onse. Ndi Mose akumuwuza Mulungu kuti kodi ndayipiranji? Taona ndikutenga katundu wa anthu onsewa kundikuseza ndine. Kodi simuona kuti ndiwene ndipeze ufulu ine? Mose tsopano akudandaula. Wayipidwa mumtima ndakupita kwa Mulungu kuti kodi Mulungu mwaziloleranji kuti zinthu zitere? Kodi simungalole kuti ine ndipeze ufulu? Ndipeze mtendere pa anthu onsewa? Kuti mwina ndipepukidweko? Ndi ine zimene Mose analankhula. So tione pa vesi yake 12 popitiriza kudandaula akanandandaula kuti chani? Kodi ndinayima nawo anthu awa onse? Kodi ndinawabala kuti munene nane yangati ngati mlezi akufuka nkhanda? Kunkanawo ku dzikoli mudalumbirira makolo awo. Mose anayamba kufunsafunso ili. Kodi ndinayima nawo anthu awa onse? Maonena kuti ndinayima nawo anthu onse awafuna kutanthauza kunena kuti timadziwa masiku anthu tikamafananizira mwina kwa nzimayi yoyembekezera. Ndazina tumukisa chino maoti wayima. Ndi Mose akunena kuti kodi anthu onsewa ndinayima nawo ndine? Ndinawayembekezera ndine? Kapena Mose mwachidula afuna kufunsa kuti kodi anthu onsewa ndi ana anga? Kuti niyo mulole kuti mavuto anthu onsewa abwere kwa ine. Mose akuyankhula mawu awo efori nayenso zamuyipira. Nayenso kapena mwachidule ngati kuti ntchito yamukulira. Zamuthetsa zeru. Akuva nyumba ileli yonse anthu akudandaula. Ndakupita kwa Mulungu. Kodi Mulungu mwina mwayiwala muganiza ngati ndine amene nabereka anthu onsewa? Ndakwisaso ntchito maonena kuti mlezi akufuka atakhanda. So maoti mlezi afuna kutanthauza mwina masiku anenganira kuti munthu akhala ndi mwana umatha olemba kwa ntchito kuti adzikuyang'anira. So ndi Mose akunena kuti kapena ineyo ndine mlezi oti ndidzifungatira anawa ndidzayang'anira ngati sinabereke chabwino kuti ndine wantchito oti ndisamanire makandari. Mose wafunsa mafunso awiri. Ndine kholo la anawa kapena mwina ngati sali kholo? Ndine mlezi wantchito oti ndiyayang'anira anawa kapena mwina Mulungu mwazikoza choncho? Mose akufunsa funso limeneli. Izi anafunsa ife yake ndi chani? Ana Israeli nyumba ineli yonse ikudandaula. Komanso pa vesi yake ya 14 anayankhula maonena kuti sinditha kuwaseza anthu awa onse ndekha pakuti andilemera ine. Ndi Mose akunena kuti nakonda koma zone kuti ntchito iyi yandivuta, yandilemera, anthu achuluka, mavuto awo ngambiri. Ndi mufuna kuti mavuto onsewa athere pa ine? Mwachidula afuna kuti ineyo ndone ngati sinditha, zandivuta, ndalemedwa nawo. Anthu akudandaula. Tikumbukire kuti iye kokhala mtsogoleri akapita nyumba iyi akuvawa akudandaula, kupita nyumba iyi ukachera khutu muso adandaula. Ndati sindo zone zinali motani koma mwina so akamayenda mwina anthu ena samamuloza zala kuti ndi uyutu amene watibweretsa kuno, ndi uyutu amene watere. Ndi Mose zinafika kuti izizi zatani zandilemetsa. Ndipo pomalizitsa kumaliza vesi yake 15 akumaliza ndi maonena kuti ndipo ngati mundichitira chotere mundiphetu tsopano apa, ngati ndapeza ufulu pamaso panu ndisayang'ane tsoka langa. Ndi Mose akunena kuti mene zafika apa Mulungu ingondiphani chifukwa zinthu zizandilemetsa, ndathodwa nazo, ndalema. Chamulemetsa ndi chani? Mulungu amupatsa ntchito ngati mtsogoleri koma anthu amulemetsa. Ndi pamene taona kunena kuti anthu adandaula konse kucha, ila lino 10 kapena nthawi ya Mose kuti nayenso apatsidwe mpata naye adandaula. Ndi wafikadi pamaso pa Mulungu kuti zaonjeza izizi ndi ineyo kukhala munthu. Ndipo wamalizisa ndi maonena kuti chani? Israeli mukumbukira amene anamalizira. Israeli anamaliza ndipo kuti moyo wathu wapha zitathedwa zero. Mose akumaliza ndi mawu chani pa verse 15, ingondiphani. Ndeti tikuona anthu odandaula athedwa zero, amene ayenera kuwathandiza nayenso athedwa zero. Osewa zazunguza mutu ayima mutu. Mpaka na Mose wafika ndi maonena kuti ineyo ndi ingondiphani. So tikuona kuti pamene auyamba ulendo wawo ayamba ndi Mulungu akumana ndi zovuta zambiri. Mulungu utumizira moto.
koma iwowa kulira Mulungu wachotsa posatha kudandaula mana akumbukiranso ku Egypt kumene akuchokera kuja kuti bwana wewe uja timajeza kuti pano taonani ndali nayenso Mose tsopano wathedwa zero. Mwina santhazi zimangotifananiza ndi munthu amene mwina ena mwina tinaonapo munthu akakhala ndi mwana pali naonapo azimayi ena mwina apamene ali ndi khanda poti mwana uja walira kwambiri zimafika pena nawonso amayamba kulira kuthedwa zero. Mwina enda munaonapo nawonso amafika pothedwa zero. So mwina so Mose sanafika pamenepo kuti ayaya nayesetsa kuti anthu anatsogolere koma anthu wangokanika, anthu wangosafa. Mulungu ingoti ndetu kwa Mose anaona kuti kufa nkwabwino kuposa utsogolera awa. Ndiye Mose Israeli wadandaula, Mose so naye akudandaula. Ndiye gawo lathu loyamba la phunziro timina pamenepa makamaka pamene tikufuna timalize ndi maphunziro kodi pamene Israeli adandaula, Mose akudandaula, kodi inu ndine lero tingaphunzirepo bechani pa nkhani imeneyi. Kuyambira verse 1 ukafika verse ya 15 gawo lathu loyamba. Kodi ifeyo tikhoza kuphunzirapo chani? Phunziro loyamba imene tingaphunzirepo ndi chinthu chophweka nthawi zambiri kupeza vuto kuposa kupereka njira yothanirana ndi vuto. Izi ndizoona pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Nthawi zambiri anthu amatha kungopeza vuto koma amene wasadziwaso zona munthu angapanga zimenezo. Okay, ndiye nditani? Nthawi zambiri anthu sapereka njira yotero. Ndiye tikupezanso kuti Israeli nayenso ali mchipululu anayiwala za dziko la malonjezano, anakumbukira za ku Egypt, anayiwala zabwino zimene Mulungu wachitira, anayiwala zonse zimene Mulungu anachitira, amangokumbukira zinthu zoyipa. Anazikumbukira bwanji? Ananena kuti ku Egypt kuja kunali bwino, kunali zakudya. Taonani muno muli mana okha, moyo wathu wapha, nzeru zatithera. Kuja kubwa ndimadya nkhaka, anyezi timadya. Koma chimene akuyiwala ndi chani? Sakufuna kukumbukira zoyipa zimene zinali kumene kuja. Koma iwo chimene angofuna Mulungu apatse nyama, apatse nkhaka, basi. Koma kuyiwala kuti ali pa ulendo pamene zimenezo sizingapezeke. Nkhaka azipeza kuti? Anyezi ampeza kuti pamene iwo akuyenda mu ulendo, kuposa kuti apeze chakudya. So nthawi zina anthu masiku anonso timangopeza vuto. Iwo anangopeza vuto kuti taonani mu chipululu muno mulibe zakuti. Koma chabwino solution anali nayo. Kapena njira yothanirana ndi vuto anali nayo. Anadziwa ndi kuti sizingatheke kuti nkhaka angazipeze. Chifukwa ali pa ulendo, sakukhazikika malo amodzi. Akuyenda tsiku ntsiku ali pa ulendo. So nthawi zambiri anthu timatha kungopeza vuto koma osafuna kupeza njira yothanirana. Njira imene amene opeza apa ndiyo ticha, amene ovomekeza kuti kuno si ku Egypt. Kuno ndili pa ulendo pa njira, izi sitingazipeze. Koma zimene tingazipeze ndi zakuti. Phunziro loyamba limene tingaphunzire. Phunziro lachiwiri limene ino ndilinenso tingaphunzire ndili. Nthawi zambiri anthu timaphatikizana ndi anthu olakwika. Ngati tikukumbukira bwino, pa verse yake ya 4 chapter 11 ndimapezapo kunena kuti ndipo anthu osokonezeka ali pakati pawo. Mistake yoyamba imene Israeli anachita ndi anaphatikizana ndi anthu amene asali Ayuda. Nthawi zambiri tikawerenga mu Chipangano chatsopano 1 Korinto chapter 15 verse 33 amatifotokoza zonse chimodzimodzi. Makhalidwe oyipa amaononga zabwino. Anthu timanyozera pa fundo iyi. Anthu ambiri timanyalanyaza pa fundo izi. Koma timayiwala chinthu imenechi chofunikira kwambiri. Munthu ngati ukungopanga ubale ndi anthu olakwika kapena ngati ukhala pakati ndi anthu olakwika. Nthawi zambiri anthu olakwika amakhala ndi mphamvu ndithu. Apa tikati tione vuto linayamba ndi anthu amenewo amene sanali Ayuda. Taonani ife kuja kuti matere yesi matere ziyambira pamenewo. Kena kwa Ayuda sonkujoyina nawo. Kodi ife anthu amene ali abale athu, ali azathu kwambiri, amatilimbikitsa kuti tichite chifuniro cha Mulungu kapena amene amabweretsa zeru zolakwika pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tangu aganizirana abale anthu, tangu aganizirana azanu amene mwayandikana nawo. Ndipake ife tikakhala ampingo wa Khristu timalimbikitsa kunena kuti chani? Mwinaso ndi bwino munthu pamene afuna kukwatira pese mkazi kapena mamuna wampingo mwefa mukayambira pabwino. Simakakhala zosemphana zambiri. Koma apa Israeli
chifukwa chophatikizana ndi anthu anadandaula panapezeka mavuto. Komanso china chimene tingaphunzirepo ndi chinthu ichi. Anthu oyipa nthawi zambiri kapena anthu olakwika nthawi zambiri amakhala ndi kuthekera ndithu kwakukulu kuwononga anthu abwino. Mwina pali anthu ambiri amene ankalimbikira mpingo mwina asanakwatiwe kapena asanapange ubale ndi anthu a mtundu wina. Koma atapanga ubale ndi anthu amenewo zonse zabwino zija zinafufurika, zinayiwalika, pano upempheranso anasiya. Kodi ife ubale wathu ndi anthu ena ndotani? Tikuona amene tiyenera kukhala nawo pa ubale. Komanso phunziro lina limene tingaphunzirepo ndi ngati mtsogoleri nthawi zino umatokhala ndi mtima wa Mose. Kukhala mtsogoleri si chinthu chophweka. Kukhala mtsogoleri wa pabanja ngati mamuna, kukhala mtsogoleri kaya wa pa timu kaya wa pa bungwe, ambiri amene tili atsogoleri timadziwa kuti utsogoleri si chinthu chophweka. Chimakumana ndi mavuto ndithu ambiri. Ndi kukhala mtsogoleri nthawi zina lisakhale ndi mtima ngati wa Mose, omakhala kuti tikakumana ndi mavuto kuyiwala kuti tinopita kwa Mulungu. Nthawi zina mafundo zimene anayankhula Mose apa kuti kodi ndinabereka anthu andine, chandi zonse zija, kodi ndine owayang'anira, zonse anafotokoza Mose zija. Koma Mose anayiwala chinthu ichi. Kodi Mose kuti akhale mtsogoleri wa Israeli anadzisankha yekha? Kodi Israeli anali ndani kwa Mulungu? Anawayika ndi ndani? Mose pokhala mtsogoleri anayiwala kufunikira kwa Mulungu. Inu ndine amene tili atsogoleri tutsogolera ntchito ya Mulungu. Nthawi zina tikakumana ndi mavuto kaya pa mpingo, nthawi zambiri timaona ngati talephera ndife, kuyiwala kuti ntchitoyo tapatsidwa ndi Mulungu kuti titsogolere anthu ake. Kodi inu mukakumana ndi vuto ngati atsogoleri pa zinthu za Mulungu mumapita kwa ndani? Kodi nanonso magazi oti ndingozisiya? Ena amati ayi izinso ndingozisiya izi basi, sindipanga nawo anthu amene wangosava, ayi imezi basi. Mose anaganiza kuti ingondiphani, koma anayiwala kunena kuti ntchito imene agwirayo ndi ya Mulungu. Phunziro lomwe zimene tingaphunzirepo ndili, nthawi zina munthu ukasintha malo udziyiwala zakale. Israeli pamene ali mulendo anthu ajatawo zoti timadya yanyezi limatere amakumbukira peza ku Egypti. Pala akhristu ambiri masiku ano amene asala akhristu amachita zinthu zina. Mwina amamowa, amasangalala, amapanga zinthu zambiri zosusana mmawa Mulungu. Pamene akhala mkhristu chimene chikuvuta nja, afuna akhale mkhristu komanso atenge zakale. Israeli afuna kuchoka ku ukapolo koma afuna so azikumbukira zakale zija zakuja. Kodi zingatheke pamene ali mulendo ukapolo wa ku Egypt ausiye koma nkhaka za ku Egypt azidyabe mulendo? Sizingatheke. Sizingatheke zinthu ziwiri zophatikizana amene osanga chinthu chimodzi. Ajoge apa nkhaka aziwale akapita dziko la malonjezano umene akasangale moyo wawo wonse. Koma iwo amakumbukira chisangalalo cha nthawi yochepa cha ku Egypt. Nkhaka ambiri masiku ano sindingamakumbukire za nkhaka, koma Israeli anakumbukira zimenezo. Kodi inu pamene munakhala mkhristu zakale mufuna zisiya kapena mufuna kupatiriza ikhristu zinthu zakale zimene zimasemphana mawu a Mulungu? Apa gawo lathu loyamba la phunziro pali maphunziro abwino amenewo amene ayenera kutisintha ife. Pamene tiloweso gawo lachiwiri la maphunziro athu tionaponso kuchokera pa vesi ya 16 mpaka vesi ya 21 pamene tiphunzireponso maphunziro ambiri. Kufikira nthawi imeneyo munali ndine m'bale anu Vinjero Gondwe. Tikumbukire program imene amatipatsira ndali Longwe School of Biblical Studies ku Mitundu. Mwina tili ndi funso kapena ndimanga tikhoza kugwiritsa ntchito nambala iyi 082766018 kapena 09278478826. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona